Ogundi mwabazyo murungi gwa Sande, eriizooba twine puroguraamu ya Healthy Living n'omutebeekanisa waawe Charlotte. Twine omushaho kuruga omu God's Care Clinic naaza kugyenda naatugaaniirira aha ndwara ya Cough and Influenza, orukororo nana senyiga omu baana, omu bakuru, buri hamwe. Most especially nibikira kuba biri common omu baana kwonka na n'omu bakuru nabyo birimu. Omushaho Anisante twakwakiira omu puroguraamu egi. Webare munonga omutebeekanisa wa puroguraamu Charlotte. Abakutureeba n'abatuhuriire mwena twabaramutsya omwazyo ogu. Nibanyeta Andinda Anicet kuruga omu God's Care Clinic. Kandi eriizooba nitwenda kugambaho aha ndwara nari shi obumanyiso bubiri obu twayeta orukorro na senyiga. Yes. Okay. Nitwija kumanya senyiga niki, orukorro niki, nibireetwa ki, kandi nitubaasa kubijanjaba tuta, nitubaasa kubyerinda tuta, n'ebikwatiraine n'ezi endwara zoona byona bibiri. Orukorro na senyiga n'endwara ibiri eziine akakwate kandi ezirikukira kutambura hamwe. Kwonka abamwe nooshanga yaagira senyiga nari agire orukorro byonka. Kwonka nibikira kunanka nibikira kutambura hamwe obumwe haija kimwe haija ekindi nari shi byona biija omurundi gumwe. Ebi ebintu tubiine omu bantu boona abato n'abakuru kandi nk'oku turikubireeba bibiri omu baana n'abantu bakuru tibikwinganisa amaani. Orukorro na senyiga ebirikukwata abaana tibyo birikukwata omuntu omukuru nari omwana yaakwatwa senyiga n'orukorro takushushana n'omuntu omukuru. N'obumwe nooshanga omuntu omukuru byamukwata akira atagiire mu irwariro nk'obutoosha buri omwe nk'oku arikukimanya kwonka omwana birahuka kumukora kubi. Ezi n'endwara ibiri ezirikukwata ebicweka ebi turikweta respiratory system nari shi sisitimu ey'obwikizo. Kutandikira aha nyindo, kutaahira kimwe omunda, kukaraba aha mumiro mpaka omu bihaha. So ebi ebicweka bibiri nibyo turaabe nitugambaho eriizooba. Okay. Yes. Omushaho, endwara ezi nizireetwa, ziine akakooko kakuzitambuza, zikakutamburiramu kugira ngu kushanga nk'omuntu yaaba infected like yaaba ari aha rubaju rw'omuntu ogirwaire ninga nizituurirana through air? Webare munonga Charlotte. Reka twetegyereze ezi ndwara nizo ziiha. Orukorro na senyiga nibireetwa ebintu bingi. Ninteekateeka almost buri omwe omu magara ge yaarwaireho orukorro na senyiga. Kwonka kandi hati oku birikukwata nibiba nibireetwa ebintu bingi. Twine obukooko, twine orukorro rw'obukooko, twine senyiga ez'obukooko kandi twine n'orukorro na senyiga ebitari by'obukooko obu turikushanga omu mwanya. Noobaasa kutunga omucuucu nari shi air, omwoya gutari murungi munonga especially hati nkaitwe abarikuba nibatuura omu urban areas omu nsi ezikurakuraineho, nooshanga omutindo gw'omwitsyo ogu turikwitsya gutari murungi munonga. Hati ogu gwonka nigwaba gurimu obucaafu. Obwo obucaafu bwonka nibubaasa kureeta orukororo na senyiga. Then kutukuza omu bindi ebitari bukooko, twine emibazi. Emibazi endiijo etari bukooko nk'egi eya agriculture, abarikukora omu mibazi yoona egi ey'okubaasa kwitsa ekabaasa kutaaha omunda ekakuteganisa, egyo nayo neebaasa kureeta senyiga ey'ahonaaho nari shi okorore. Ekintu kyona ekirikubaasa kutaaha omunda kikaza okwo omu bihaha omu sisitiimu y'ebihaha kikabireetera byananka byaresipondinga nari shi kitaabikora gye, nikibaasa kureeta senyiga nana ki? N'orukororo. Kwonka ebi twine munonga itwe nk'omu nsi egi eyaitu eya Uganda n'ebi eby'okushanga ngu waitsya obukooko obwe, either waabwiha ahari mutaahi waawe, aha nyamaishwa nari omu mwanya. Haza obwo obukooko ku burikuheza kutaahamu, amagara gaitu naturally gaine abasirikare abakunanka abakugarinda. So abo abasirikare abari okwo omu bihaha ku bakuheza kureeba obwo obukooko, nikwo bakuresipondinga, baresipondinga bakunanka bakureeta mucus egyo. Mucus egyo eshemereire kuba nekiriyaringa sisitimu, sisitimu y'omubiri. Ekabinga obwo obukooko, ekabinga omucuucu, ekabinga nana buri kimwe kyona ekirikuba kyataahamu. So senyiga nana orukororo tuzeeta protective reflexes omu rujungu nari shi omuringo ogu omubiri gukwekuumamu kubinga ekintu ekyataahamu kitashemereire kuba kiri omu mubiri. So nikyo orikushanga obwo obumanyiso bubiri bwine endwara enyingi ezirikukwata ebicweka ebi ebi twagambaho, endwara nyingi zitari zimwe na zimwe ezirikukwata ebicweka byona ebyo. So nibwo obwo obumanyiso oburi cardinal nari shi oburikukirayo kunanka kworeka ngu hariho endwara eyaagira ki, eyaataaha omu bicweka ebi ebi twagambaho eby'okwikizamu. Okay. Yes. Waagira ngu hariho egi endwara emwe nitugiiha omu nyamaishwa. Ni nyamaishwa ki ezikureeta omuntu yaarwara endwara egyo mpaho? Enyamaishwa twineho nka nk'enkoko, embuzi, empunu, ezo nizikira kuba ziine senyiga zitari zimwe na zimwe. Naabaheereza example y'empunu, abamwe nimumanya ogwo ei barikweta swine fever nari shi egi endwara egi ey'empunu, ogwo omushaija ogwabaire ogurikuruga omu mpunu nigureeta senyiga y'amaani munonga. Hati omuntu ku akukwatwa endwara egyo, kireetera yaatunga senyiga ey'amaani munonga. Omushaho, omuntu naatunga ata senyiga na kofu omu mpunu? Yaaheza kugirya nainga waaba exposed like waaba oine empunu owaawe ezirikutuura haihi na famire yaawe? How does it affect, how does it infect people with senyiga and cough? Abatungi okukira obwingi nibakira kuhika n'enyamaishwa zaabo bakuzigaburira, bakuziragurira, aho noobaasa kugiihaho nari shi n'abakurya enyama yaazo kwonka erikuba etateekire gye, nooshanga waihaho enanka egi endwara ezo ezirikureeta senyiga. Okay. So empunu, enkoko, kandi zo enkoko zo nizireetera zita omuntu yaarwara senyiga? Enkoko obu nanka egyo obwo obukooko obwo nibuba buri omu nanka omu matootori gaazo, omu byokurya ahu zirikutuura ahu zirikuba nizinanka niziriira. Omwo nimwo harikubaasa kuruga obukooko. Kwonka obwo obukooko nibukira kukwata abantu abaine immunosuppressed body nari shi ab'amagara gaabo gatakwemariirira. Abaahwaire amaani nk'abarikuba bakuzire abantu bakuru abarengaho omu myaka 60 plus, then n'abato. Abato nibaba batakagizire mubiri gwabo gukunanka guhamire kurwana n'obwo obukooko. So obwo bukaabaire butari bw'amaani. Then ekindi n'omucuucu. Omucuucu ogurikuba guri nk'omu nkoko, oriyo nooyeyerera ebiju by'enkoko naki mbwenu ogwo gukwimuka gukakutaahamu nigwija guraba omu kanwa n'omu nyindo gutaaha okwo omu bihaha haza oshange gwakuteganisa. Hati ebihaha nabyo byerwanaho bikusindika egyo mucus kweyerera omucuucu ogwo. Hati otungiramu senyiga n'orukorora. Omuntu naaba nayetaaga kukora ki kugira ngu tiyaafuna ezo endwara kuruga nk'omu mucuucu? For example, waaba oine nk'enkoko waaba noozikiriiningira, waaba oine nk'empunu waaba noozikiriiningira, omuntu naaba aine kukora ki kugira ngu ebyo ebintu tibyamu-affectinga bikamureetera yaarwara influenza? Ezo endwara ezi twagambaho, ku waakuba oineyo enyamaishwa zaawe titukumanyisa ngu otazizamu nari shi zaarwara otakaziragurira, kwonka nituba twineho emiringo mingi y'okwerinda. Omuringo gw'okubanza kwerinda senyiga n'orukororo, obutoosha ogu tukurabyamu amaisho nari shi ogw'abantu baingi batakunanka batakureeba nk'ekintu kikuru n'okunaaba engaro. K'okunanka kw'okuheza kukwata obwo obukooko bwaruga okwo omu nyamaishwa, otakagizire ahandi ahu waakwata, naaba kurungi engaro n'amaizi marungi na saabuuni. Oyiheho egyo virus nari shi obukooko obu obwihe okwo. Then ku waakuba oriyo noobikoraho, enyamaishwa zoona ezirwaire, nituba twine protective gears, eby'okwerinda eby'okubaasa kujwara bikakurinda nka za overall, face masks, okashweka enyindo zaawe n'omunwa byona, obukooko bukaremwa kukutaaha omu nanka egyo omu system egyo. Na gloves. Ojware gloves, ojware overall na gumboots. Ba farmers baitu abakubikyenga abaingi nibabikyenga nibananka babyine kandi nibamanya kwerinda. Yes. Wagira ngu egi influenza na cough kwekuza omu baana eba-affectinga munonga okusinga abakuzire. So hati omu baana omuntu naaba aine kukora ki kugira ngu ogwo omwana tiyaaba affected munonga kya influenza kyaheza kumukwata na cough? Webare munonga, Charlotte. Kutukuza aha cough na flu omu baana, nitwija tushanga ngu aba abaana nikitugumira munonga kubikuuma nari shi okupreventinga ebyo ebintu bibiri. Ahabw'okuba kwonka abaana bato abu turikuba nitubaasa kukiikira kuheeka, at least twine emiringo ei turikubaasa kunanka kubakuumamu nk'okuba kubashwekashweka akaana kaaba kakiri kato, abaana nk'egi waaba okiine enda baaba nibakwegyesa nibakuheereza egyo emiringo yoona oku oraareeberera akaana kaaba kari kato katakakwatwa ebyo ebirwara. Ahabw'okuba byo nibibaasa kukateganisa munonga akaana kaaheza kurwara, cough egyo neebaasa kukarugiramu na za pneumonia naki kandi oshange byaza hare byaba bingi. So akaana ako nikyo kiri kirungi okukashweka okukatangira embeho obutakataahamu. Egyo embeho kukataaha omu bihaha ekakora kubi. Kandi obumwe oshanga egyo embeho neine n'obukooko. So nikyo mukureebera abaana abazaire baaba baine obwana bwabo babushwekire kurungi butakubaasa kutaahamu embeho. Then na n'okubwozya baaba nibabanaabisa nibaronda otwizi turikutagata oturungi nitwo tushemereire kuba nitunanka nitubanaabisa gye. Abo nibo baana baitu. Kandi ekindi omuringo gw'okubarinda twineho na vaccine. Mbwenu baakugira ngu omwana ashemereire kuba naatunga doozi z'okugyema, omekinge shuwa ngu ebiro ebi baakuhandiikira waazayo waagyemesa. Ahabw'okuba omu kugyemesa okwe twinemu endwara ez'ebikorora ezi turikugyema, ezi turikugyema abo abaana. Hati batunga immunity bakura bari gye batakuteganisibwa n'ebikorora. N'obu byakuba byizire oshanga bitaabakora kubi bitaabata ahansi kunanka kubateganisa. Baaba bagyemirwe. Baaba bagyemirwe. So nibyo ebyo niyo egyo emiringo ei turikurindamu abaana baitu. Hariho obu obwana obu mpaho obu obuto oburikuba buri omu mashomero. Aka nikarwara kakira, kariya kakatuurira, kariya kakira, oshanga eri whole process the whole term. Hati obwo obwana nk'abashomesa bo nibaba baine kuburinda bata? Ninga nk'omuzaire we naaba aine kukora ki kugira ngu process egyo tiyaaba ndaingwa? Noshanga akaana nikarwara hatiiya nkyakare ngu kaakira the other day. Nkabo baine kukora ki for example nk'abashomesa abarikuba babakuumire n'omuzaire actually? Hati Charlotte omu senyiga n'orukorora omu baana b'eishomero, neereetwa okushanga ngu abaana bashutama bari haihi, buri omwe ari haihi na mutaahi we. Nibazaana, abaana torikubaasa kubasepareetinga. Hati ku erikuheza kureetwa omuntu omwe, omwana omwe, oshanga yaaheerezaho abandi boona. Ahabw'okuba twagamba ngu omu miringo ei erikusipureedingamu, nimbaasa kuba ngiine shaaha egi nk'oku tushutami hamwe, naaba ningamba obukooko burabire omu air butaahe omuri mutaahi we, omuri iwe. Hati ekindi ku barikuba bari nk'oku omu kilaasi, omwe yaakorora, droplets ziriya ezirimu virus zitaaha omu bandi. Hati nabo baitsya obwo obukooko obushanga baananka baakwatwa. Kwonka kandi twaba nitugamba aha miringo ey'okwerinda omu baana aba, nitubaasa kugyezaho munonga ngu tureebekye ngu abaana baatunga amaizi garikumara ag'okunaaba engaro ahabw'okuba obukooko bwingi abaana nibabwiha omu nibananka naakwata ahari mutaahi we abwine, akiheza nawe akikwata aha munwa butungiraho access egyo. So nitumekinga sure ngu abaana baatunga amaizi garikumara kandi tibaaba congested omu kilaasi. Mbwenu tugyezeho kureebeka ngu kilaasi yaazamu abaana bakye barikumara, bari spaced, baine space erikumara kandi omwe tiyaaturira mutaahi we nari shi ebirwara ebi tibyarahuka kujanjaara. Then ekindi akurwara ashemereire kutunga emibazi bukiri kare. Toshemereire kurinda omwana yaatunga orukoorora na senyiga, within 48 hours oshemereire kuba waamuhaire full dose, omuragurira kandi akira. Atakagumayo akananka akaheerezaho bataahi be n'ondiijo n'ondiijo n'ondiijo, okashanga eishomero ryona ryakora ki? Ryarwara. Ryakwatwa. Yes. Itwe nk'abazaire, hygiene, hygiene y'abaana n'okufayo munonga. Omwana tiyaarya atanaabire kandi n'aha ishomero nk'oku twagamba, naho bashemereire kuba nibananka ahu baaza hoona baatungaho amaizi g'okunaaba engaro. Mbwenu hygiene okwe nikwo turikubaasa kurindamu abaana baitu ebisenyiga n'ebikorora. Then. Ekindi hati nk'abazaire nitwara obuvunaanizibwa kumekinga sure ngu abaana baitu baarya gye, balanced diet, emibiri yaabo yaakura ehamire, eine abasirikare bakumara kandi ebi ebirwara ku birikuba byizire, abasirikare b'omubiri baaba nibamara, nibarahuka kunanka kutereeza omwana kandi arahuka kukira. Kwonka byashanga omwana ataine maani marungi, obwo nibimuta ahansi kandi aba kubi. Ateganisibwa. Ateganisibwa. Hati oshanga omwana yaaba nk'arwaire omushwija kandi gutari gwe senyiga egi eya buriijo. Nikwo barikukira kunanka. Twaza aha by'okunywa. Abaana baine kuba nibanywa enough, I think enough drinks. Yes. Bashemereire kunanka kunywa munonga ahabw'okuba twagira ngu sisitimu egi egi ei twagambaho ey'eruguru, ku hakugira ekyataahamu yaareeta senyiga n'orukororo, hati atandika kunanka, atandika kuruzinga amaizi maingi omu kukora mucus egyo, ayoma so naaba naayetenga kunanka kunywa munonga. Omubiri gukaguma guri hydrated, omumiro gukareka kwoma, ahakuba ku gukwoma nawe naahurira yaayoma amaraka, akaana kakugambira ati mummy niinyenda ebyokunywa. So mwaba nimuhurira obwana nibugamba ekyo eky'okunywa nk'ekyokwoma omumiro, nikyo ekyo, nikyo kikureeta ekyo. Bashemereire kunywa munonga amaizi na juice, juice especially juice. Juice niyo erikugaruzamu abaana amaani kandi bakareka kunanka kurwara, ekabusitinga na immunity. Okay. Omushaho okwihaho okukorora n'okwetsyamura, hariho obundi bubonero omuntu obu arikubaasa kureeberaho butari obwe mpaho okareeba nk'omwana nainga n'omuntu omukuru by the way, obu orikubaasa kureeberaho okagira oti ogu omuntu arwaire senyiga n'orukororo? Buriho buzima. Reka tubaheereze obundi obubonero oburikubaasa kwija na senyiga n'orukororo. Ku turikuza omu baana, twinemu eki turikweta difficulty in breathing, bateganisibwa omu kwitsya, enyindo ziba blocked, oreeba akaana, iwe waareeba akaana nikaikiza omu kanwa katakwitsya gye nk'oku katwire nikaitsya, iwe oteekateeka aha senyiga egyo eyaakataahamu nari shi eyaburokinga enyindo. Hati oshemereire kunanka kuhika noonanka nooronda eky'okukora kukaraguriza. Then akandi akabonero, twagamba okugumirwa omu kwitsya, na waareeba aha kifuba ky'omwana, nooreeba ngu omwana ariyo naarwana n'omwitsyo, ekifuba tikiri expandinga gye nka buriijo oku ashemereire kuba naayitsya. Hati abo naaba yaatahwamu senyiga n'orukooro birikumuteganisa kandi abaana abamwe nooshanga yaagira noisy breathing, omwitsyo ogu arikunanka ogu arikushohoza hariho nka hariho sound ei arikuba nananka naareeta kandi eteshemereire kunanka eteshemereire kuba erimu. Egyo neereetwa ki? Enyindo niziba ziri blocked nihaba habaireho ki aho? Enyindo ku zirikuba blocked neebaasa kwija then na kuriya omu bihaha ku hakuzayo nk'amaizi, mucus egyo erikuba ekwatsire omu nanka omu mihanda y'enanka ey'omwoya ogurikuza omu bihaha, hati ereeta waaproducinga egyo sound ei turikweta wheezing nari shi itwe ku turikuhurikiza ekifuba ky'omwana obundi ohuriramu sound ezindi ezi turikweta crackles, hati ezo zoona niziba nizeereka ngu system haine ekirimu teri gye, haine ekyatanga haine ekya nk'oku orikureeba pipe waagira eki waatamu kikaburokinga omwoya niguba gutakurabamu gye haza eki ekyo kireeta sound yananka haazamu ezindi sounds ezi tutashemereire kuba nitunanka nituhurira. So obwe nibwo bumanyiso obumwe obu turikuba nituronda omu baana. Then still twaba tukiri omu baana omu bumanyiso obwe, twine eki turikweta nasal flaring nari shi kushanga obunyindo bw'omwana omwe omu sides naayitsya bukunanka bukutaahataaha nk'omunda. So ekyo nikiba nikyoreka ngu takwitsya gye. Waareeba akaana nikaitsya obunyindo bukunanka bukuza omunda, aha ekyo nikiba kitari kirungi, ekyo nikiba nikyoreka ngu hariho nka senyiga nari orukorora. Then ekindi, abaana bato ku bakutunga egi senyiga, bagiramu eki turikweta fever especially yo eri eya virus. Senyiga ku erikwija eri eya virus nari ey'obukooko, ereeta akaana kaagiramu omuriro. N'obu guriba gutari mwingi kwonka omuriro niguba gurimu, kagira omuriro kahembamu omuriro, haza itwe setting eyaitu maama w'omwana ku arikuheza kureeba yaagira omuriro airukanga naaza kumukyebeza omushwija bamugira ngu tigurimu. Hati oshanga ataakikyenga, ataakikyenga eky'okushanga omwana aine omuriro kandi bakamugira ngu senyiga yonka niyo yaagureeta. Mbwenu eri izooba nitwenda ngu mukimanye ngu senyiga nayo neereeta omuriro, ereeta omwana yaahemba omuriro, ereeta omwana yaaburwa appetite, okwonka kuba kukye nari shi okurya kuba kukye, kandi ereeta n'omwana yaabura amaani. Omwana ku arikuba atakurya gye, atashemereirwe, naabura amaani, aba weak kandi niiwe oreeba ngu yaarwara, yaarwara kyaba serious. Aho n'omu baana. Omu bakuru. Kwonka naitwe abakuru, senyiga neereeta bimwe ebi twagambaho omu baana. Noobaasa yaaba neetandika, omubiri ku gurikuba nigunanka nigurwana n'obwo obukooko eri ey'obukooko, neereetaho temperature. Temperature egyo n'ey'omubiri kunanka kwita buriya obukooko nayo neereactinga ahari buriya obukooko obwataahamu. So waareeba waahemba omuriro, waagiramu akariro kakye kakye, tigushemereire kuba mwingi, kwonka kakye kakye nikaba kaareetwa senyiga. Weena ocwekacweka, ohwamu, hati n'abamwe nangwa hati naitwe abakuru neetubuza appetite. Kwonka omushaho nooreeba omuriro nigwanga guba omuriro tihariho kugira ngu ogu ni mukye ninga ni mwingi. Of course waagira omuriro it is supposed to be a threat to your life. Yes. Omuriro ku hakweyongyeraho nangwa n'obu kaakuba ka 0.1 Aha temperatures zaawe. Aha temperatures noohurira waaburwa obusingye, waaba weak. So nigwo ogwo omuriro nitwija kugambaho omu miringo ey'okunanka ey'okubimanaginga byona ebyo nitwija kubigambaho. So omuriro ogwo nangwa itwe abakuru noobaasa kunanka kwehamisiriza amaani agaitu tigakwingana n'ag'abaana. Kwonka omwana we yaagira akariro kakye kakeeyongyeraho kakye nikamunanka nikamuteganisa. So senyiga neebireeta ebyo n'orukorro. So waaba nooraguza butoosha nitukira kubagambira ngu otakaateekateeka ebindi eby'ekinyankore baakugira ngu omushaija tigurimu. Manya banteire amahembe. Ab'amahembe niho ahu barikukorera akasente kaabo kandi oshange omwana arwaire senyiga just mere senyiga and cough nibyo biriyo nibiteganisa omwana. Okay. Hariho preventive measures ezirikuba ziriho aho mpaho omuntu ezi aine kukora kugira ngu cough na influenza egi tiyaateganisa munonga omuntu oba mwana ninga omukuru. So preventive measures ku haraagire oraakwatwe, simple twaba turi omuka. Nari muri omu famire hakagira owaakwatwa. Ekintu eki turikubaasa eky'okubanza n'okunanka n'okuronda nk'akamasiki mukakaheereza oriya arwaire nari mukagira ahi mwamuta mbwenu atakaaza omu bandi kandi akabisipuredinga. Then ekyakabiri n'obuyonjo, kunaaba engaro, kwozya gye ebintu ebi yanyweramu. Ahabw'okuba na senyiga n'orukoro noobaasa kubyiha aha kikopo ky'omuntu eki yaanyweraho yaaba aine. Really? Akakinywera hari infected akatsigaho droplets ezo ezirimu obukooko obwe. Naiwe okaija okakinyweraho noobaasa kukwatwa. So tushemereire kunaaba hygiene, isolation na protective gears. Kumuheereza enanka egi masiki akajwara masiki then akaremwa kunanka kuheereza kunanka kuturira abandi. Then ku araabe arwaire omuntu yaarwara yaakwatwa orahukye kumunanka kumuheereza emibazi kumuraguriza arahuke kuba gye. Imwe nk'abashaho nimu administeringa muta ngu omuntu ogu mpaho arwaire senyiga? Mwine eki mukukyebera ninga just noreeba omuntu yakorora oreeba yagira yisya kubi ohurira enyindo zaaba blocked, ohurira yayesyamura, ku akuba ayizire omu irwariro ogira oti definitely egi ni senyiga na n'orukororo ninga mwine ebi mukukyebera? Senyiga n'orukororo primarily nitubireebera aha clinical features nari shi obumanyiso obu waija nabwo oku orikupurezentinga. Of course omuntu nooba noomureeba ngu yaagumirwa omu kwitsya, enyindo ziri blocked n'okugamba nikuhinduka. Omuntu yaaba aine senyiga, aine orukororo, naagumirwa omu kugamba. Oshanga sound etaaba gye, etaaba ya buriijo. N'abamwe naatakatandikire kukorora kwonka akugira ati nimpurira nk'aha maraka. Omurwaire naakugamba ati nimpurira nk'aha maraka hariho akantu nikankarakaata. Kwonka hati ogu orikugamba nimpurira nk'aha maraka takubaasa kuba naaba arwaire endwara endiijo etari rukororo, etari senyiga. N'amazima ahu kikwetaagisibwa kunanka kukora tests kukyebera ekikororo ekyo, waashanga ekikororo kyatuuraho. Omuntu ari normal oshemereire kuba noorwara senyiga n'orukororo not more than 8 days. That's one week. That is one week. So waashanga ngu omuntu ekikororo kyagumizamu kurenga aha bwire obwe, kyaza omu 2 weeks, kyaza omu 3+, ogwe niwe oshemereire kuba noonanka nootesitinga okareeba ekikororo ekyo kirimu ki. Ahabw'okuba twine endwara nyingi ezirimu bakeeta akakonko TB. Ezo ezikuba nizireeta ebikororo ebi ebikumara obwire. Hariho TB, hariho asthma. Yes, asthma. Nangwa asthma yo ekikororo nikibarukaho then kiheza kigyenda waatunga enanka egi emibazi immediately. Kyo nikibaasa n'okumara one day, 2 days, as long as waasiteburayizinga omurwaire ekikororo nikigyenda. Kwonka TB yo nenanka yo nikigumizamu oshanga omuntu akugira ati nyowe ndwaire orukooro kumara okwezi kwona. So ogwe oshemereire nitumwihaho ekikororo ekyo tukikyebera tureebe eki arwaire kyenyine. Then senyiga yo neekira kunanka neekira terikukira kumara obwire unless system y'enyindo haine nk'oku eri nari shi kunu okwa maraka. So omuntu omurwaire ku akwija waamwetegyereza gye okamumurika omu nyindo okareeba n'aha maraka okareeba hari clear, ogwe nitugira amatsiko ngu omu bwire bukye nooza kutunga emibazi kandi akire. Then na waashanga ngu yaija ari kubi munonga. Nitwaba twine okutesitinga tukareeba ezindi endwara eziri omu magara ge ezaakubaasa kuba zaamuteganisa. Etari senyiga yonka n'orukorora. Hati aho nituba twagira endwara ezindi eziine akakwate n'ebyo, eziine obumanyiso obwe kwonka zikwetengwa kuragurirwa. Kwonka yo eri senyiga n'orukorora ebya buriijo, simple simple. N'abamwe baine home remedies ezi barikukozesa kandi baba gye. Bakira, bakira batagiire n'omu irwariro. So ebyo nabyo biriho kandi nitubirecognizinga. Imwe nk'abashaho niimwe nimurecognizinga home remedies? Yes, kandi nitubimanya kandi niitwe turikubibashomesa n'ebi barakore. N'emibazi emwe ei turikukozesa n'eya herbal omu kunanka omu kuragura ebikorwa. N'eya herbal kandi itwe nk'abantu nitubaasa n'okubyekorera twaba turi okwo omuka. Naimwe haine obu murikubikozesa at a certain point. Nitubikozesa kwonka bitebeekanise gye, biri omu good amounts narishi biringaniire bibaransingire gye. Omurwaire w'orukororo na influenza naabaasa kugicontrolinga ata nainga naabaasa kugimanaginga ata? For example waaba ori mukuru iwe nomanaginga ota endwara egyo kandi waaba oine akaana akagirwaire how do you go about it? Webare munonga. Twaza aha control na treatment. Ku waakuba ori omuka okakwatwa senyiga nookora ki? Nari shi waakwatwa ekikororo nookora ki? Twine emibazi mingi ei turikuheereza nk'okuhika na nk'egi aha kiriniki kwonka ku orikuba ori omuka, naiwe oine oku orikubaasa kweyambaho kumeekinga shuwa ngu egyo senyiga tiyaananka tiyaakuteganisa nari shi waagikonturoringira n'omuka waakira. Tugyete first aid? Reka tuzeete nka remedies, home remedies ezi turikubaasa kukozesa omuka. Yes. Ey'okubanza bagyeta steaming. Steaming n'okukwata nk'amaizi bagateeka nangwa abamwe kuruga omu bashwenkuru baitu bo nikwo baabaire bakora bakaba baine ebishaka byabo ebi baabaire batamu bakiheza kubiteeka ruri orwoya orukuba nirurugamu bakutaho aha nyindo bata nk'omu kabaketi otaho omutwe ohitsya oru orwoya rutaahamu haza ku rukuba nirutaahamu rukutaaha okwo omu bihaha rwine omubazi gw'amaani ogurikuyamba aha sisitimu egyo. Rwihayo biri ebikorora ebirikuba n'amaizi na mucus, ekyo ekihinzi ekirikuba kikwatiire okwo omu nyindo n'omunda, byona bishohora. Hati oshanga omwana nari shi omuntu mukuru yaayanguhirwaho omu kwitsya. Steaming egyo ne applyinga n'omu baana? Kwonka Akaana waakatamu Titurikugamba abaana abato munonga. Abato munonga turikukoresa steaming. Abo nituba twine ebyabo abato munonga. So steaming neekora omu baana abaakuraho kutandikira nk'aha myaka etaano kugaruza ahaiguru nanaitwe abakuru. So egyo neetuyambaho omu rukororo, omu kumanaginga orukororo na senyiga n'obu byakuba biri ebi ebya virus nka covid 19 ebyo nibyo twabaire tukozesa. Ahabw'okuba influenza na cough ku birikuba biri ebya viral, eki turikuheereza naitwe n'obu waakwija omu treatment nituheereza supportive care. Kuyambaho omubiri abari abasirikare b'omubiri bakarwana n'egyo virus ekananka ekarugamu. So steaming noobaasa kusitiiminga emirundi nk'eshatu omu izooba kandi noohurira waayanguhirwamu n'omu kifuba waitsya gye, enyindo ezaaba ziri blocked, airways zoona ez'okwo omu bihaha ezaaba ziri blocked oba gye otereera. Then ekindi. Orukorro nitukira kurumanaginga na what we call organic syrups ezi turikubaasa kwekorera. Noobaasa kwekorera aka syrup kaawe ak'okubaasa kuheereza omwana nari shi omuntu mukuru akakira. Tugambe aha nanka aha micungwa, waaba noobaasa kukwata omucungwa. Okukora that ka syrup? Ka syrup k'orukorro. So buri omwe naamanya omucungwa niki, okaihamu ka juice, okakawomingaho kukatagasaho then okatamu obwoki, aho n'omu baana. Kwonka omwana yaaba atakahikize omwaka, otakaatamu. Egyo remedy tekumukorra. Otakaatamu obwoki ahabw'okuba digestive system ye neeba etakahamire kudigestinga obu obwoki. So okozese ka juice konka k'omucungwa. Kwonka nitugamba aha baana abaakurataho, aba abari omu school going children, ab'eishomero, ebi ebintu biri munonga omu baana abarikushoma. So okwate omucungwa oguwomingeho, oihemu juice, otemu nk'akagiiko k'enanka k'obwoki, waaheza omuheereze emirundi eshatu, omuhe nk'obugiiko bushatu akasheeshe, omu ihangwe nana omwazyo. Then abamwe nibakira kutaburamu ebi ebindi nk'endimu nana ebindi ebishaka. Kwonka ebishaka nikyo nikyenda ngu obe selective waagiire kutamu ebishaka otemu nk'amapapa ga karituusi. Ago nigo garikubaasa kuyamba omwana aha nanka egyo aha rukorro. Then ekindi eki turikubagambira abo abakunywa nk'abarikuteeka ebishaka ebi baabona, stop. Noobaasa kunanka kureetera omwana ekizibu waashanga ngu waateeka ebishaka byona ebi waatunga. So nibyo ebi ebi turikubaasa kukora omuka kandi kureebeka ngu senyiga nana orukorro byaba controlled nari twakoraho remedies omuka. Okwija omu irwariro twine emibazi mingi eya senyiga, ey'okumira, ey'okwiniheringa kandi twine nana ey'okunywa. Yoona tugiine, nitwija kukuragurira nootereera. Okay. Yes. Waahurira waaba kubi nainga waahurira waagira ako akasenyiga ka cough and flu, home remedies ningira waazihurira. Kandi waamara ebiro 7 otakabaire gye, please seek medical advice. Omushaho, waamara ebiro 7 ebyo mpaho otakabaire gye, okaza ow'omushaho, omushaho we naatandikira hi? Webare munonga. Ku turikutunga abarwaire nk'abo, nitukira kubanza kubabuuza ebi bakozeise. Abaingi nibairukanga kunanka kweragurira self medication, ahika ow'omushaho ati mpeereza mpeereza akabazi aka, mpa aka mpa aka, kandi nk'omushaho akamuha. Kwonka abamwe nibaba batatungire full dose, oshanga batungire dose zitarikumara okuragurira ebi ebikorero na senyiga. So itwe nk'abashaho n'omurimo gwaitu kubanza kumanya eki omurwaire akozeise kandi okareeba ahu waatandikira. Waashanga ngu tihariho omubazi ogu abaire yaakozeise, okareeba omubazi ogu waakubaasa kumuha okamuragurira kandi akaba gye. Kwonka noonanka noomugambira ngu yaagumizamu atakaaguma okwo akananka akaguma naakoora akaza omu weeks ibiri, weeks zingahi kandi okashanga ngu yaananka yaashaasha yaaba kubi. Then omu baana nibakira kurwara senyiga n'orukooro bitakukira ahabw'endwara ezindi ezirikwiziramu aho ahagati. Oshange omwana yaatandika naasenyiga n'orukooro kwonka along the way haaharimu nk'akashwija keesherekiremu. Haza itwe nk'abashaho nitugiraho tests ezo tumekinga sure ngu eki turiyo nituragurira nikisenyigana n'orukooro byonka. Tihaaza tiharimu endwara endiijo. Ahabw'okuba keekuba erimu akaana nookaha emibazi kwonka oreeba katakukira, katakutereera. Kandi ekindi waaba nooragurira orukooro orwe, tikirikwenda ngu omurwaire ananke nobu yaakuba ari omuntu mukuru, ti omu baana honka, oshange ngu egyo emibazi ariyo naagimirira nka naagimira kubi. Mbwenu ashemereire kumuha gye emibazi yaaba ari omwana, omuntu omukuru oshemereire kumirira emibazi omu bwire kandi okakompuritinga doozi ahabw'okuba omwe ku arikuhurira yaabamu gye emibazi agirugaho kwonka oshemereire kuba noomara doozi egyo ku haakuba harimu obukooko obwe bwafa bwona bwahwamu. Tiwananka tiwaaba relieved okashanga kandi wiiki eyaakurataho waarwara. Nikiba kitari kirungi okuguma noorwara noorwara nooshaasha. Egi egi cough na influenza neekira kwija alongside na infections omu baana. Neekira kwija especially. Obumwe okashanga nootreatinga cough na flu kwonka okashanga in the process haiziremu nka infection. Yes. Mbwenu nk'oku twaba twagambireho ngu cough na flu immune system niyo erikuba neerwana nabyo. Hati ku erikuba neerwana nabyo abo abasirikare baaba nibarwana na cough n'egyo influenza, hati oshanga omubiri kandi gwaba weak. Hati omwana akigiraho nka contact y'obukooko oburikureeta infections ezi ezindi especially ezi ezirikukwata part y'ebihaha, hati oshanga nazo zaakanya kandi zaiziramu omwe. Ahabw'okuba abasirikare baaba nibarwana na eriya simple cough eyaaba eriho, hati oshanga infection nayo yaiziramu omwe. So ku turikukyebera eshagama, aho ekyo nakyo nitubaasa kuki identifyinga tureebe ngu harimu infection nari terimu. Ku birikuba birimu, omwana nibaija kumuragura nari omuntu mukuru okire otereere. So nibyo ebyo. Egi emibazi ei muku administeringa, ei mukuheereza omurwaire wa cough na influenza, eine haine ei orikushanga eine side effects, okashanga nk'omuntu yaagunywa yaafuruuta, nk'omuntu yaagunywa yaatukura nk'amaisho, something like that. Haine erikuba eine side effects okurugiirira aha mubiri gw'omuntu. Emibiri yaitu neereactinga omu ngyeri etari emwe n'emwe, terikushushana. Haine arikumira omubazi gukamukora kubi, gukamuteganisa, okashanga omutima gwateera munonga nari shi yaafuruuta nk'oku waakigamba, then hariho n'arikuba naagimira etarikumuteganisa. Then twineho emibazi erikukozeesibwa omu bantu bakuru n'omu baana. So enshobe eyaakubaasa kubaho n'okushanga ngu waakwata nk'omubazi ogw'omuntu mukuru waaguheereza omwana atakahikize emyaka ey'okukozesa omubazi ogwe. Hati aho nigubaasa kumuteganisa kumukora kubi nari shi omuntu kumuhandiikira nka doozi akenda ngu amire higher doses. Example ni nk'ezi za flu cap ezi murikumanya. Omuntu noobaasa kumuhandiikira ngu amire kamwe emirundi ebiri kandi we akugira ati hati egi senyiga ei nyine n'ey'amaani. Ati kamwe tikarankora. Ati reka mmire nka bushatu nari buna. So ku orikuheza kugimira neeza kukuteganisa. Kandi egyo emibazi emingi eya senyiga almost yoona, yoona emibazi ya senyiga eine element ey'okureeta omuntu wafiiringa dizzy nari okahurira noyenda kugwejegyera. Ekyo nitukira kukibagambira, abarwaire nitukira kukibagambira ngu ogwo omubazi niguza kureeta waahurira wayenda kugwejegyera. So nangwa nitubagambira n'okubagambira waaba noomira omubazi gwa senyiga toshemereire kuba nookora egyo emirimo eri risk nk'okuvuga motoka, oku operatinga machines ahabw'okuba eine side effects ezo ez'okunanka ez'okugwejegyeza because they are antihistamines kandi nizireetaho okugwejegyera. Mbwenu egyo emibazi eine effect, egyo ni effect ahari buri omwe weena, almost everyone. Niyo egyo emibazi ya senyiga eri common ei abarwaire barikukira kunanka kwegurira n'okwegurira, self medication. So nibwo obumanyiso bumwe obw'emibazi ya senyiga kandi waaba nootureeba nitwenda kukugambira ngu ogwo omubazi waaza kugura akabazi ka senyiga oshemereire kukimanya ekyo kandi otakagura akabazi okaza nk'omu motoka okavuga, noogwejegyereramu kandi nookora accident. So nibyo ebyo ebiri common. Ebi ebindi waaba onankire wohiire correct doses, amizire omubazi oguri gwe terikukira kunanka kubateganisa. Oyihireho ekyo eky'okugwejegyera kyonka nikyo kiri common. Okay. Doctor, between me and you, noomanya ngu abantu abakusinga obwingi, omuntu orikurwara senyiga na n'orukorro, abantu abakusinga obwingi nibakora self medication, is it true? Yes, it is true. 90%. 90% Oriya aija agira ati niinyenda, ati nimpurira ninshasha amaraka, ati niinyenda Panadol niyo erikuza kugira ki, niyo erikuza kuntambira. Noobagambira ki abakutureeba ahari TV eshaaha egi obubi oburi omu self medication? Tinkumanya oba harimu nana ebirungi kwonka I don't know which outweighs the other one. Ni bibi ki ebiri omu self medication? Ebibi nibi outweighing ebirungi. Ahabw'okuba omubazi ogwo ogw'okuba n'abamwe nibashaba emibazi oshanga emibazi bakagibaninga kare kwonka omuntu aguremire aho ati Ati niinyenda nigwo omubazi nkwenda, nigwo ati niinyenda gurantambira. omubazi guri. Ahabw'okuba emibazi emwe ku erikwija aha market nibaba batakakozire research ezikumara nari shi along the way baija bashanga ngu omubazi gwagira ebibi ebirikusinga ebirungi byagwo. Mbwenu gavumenti egwihaho kandi iwe nk'omuntu aha self medication ku orikuguremeraho, ekyo nikiba kitari kirungi. Then ekindi self medication is not good at all. Ahabw'okuba tokumanya doses ezi oshemereire kuba noomira, tokumanya ki. Mbwenu iwe waaba noija okagira oti nyowe mumpe omubazi ogu, nikyenda obanze obuuze dokita, obuuze omushaho, obuuze naasi ou waashangamu aho aho omu kiriniki oti ninshaasha nti nanti. Hati nshemereire kumira mubazi ki? Hati ogwo. Kutari kuhika omu kiriniki okagira oti niinyenda omubazi ogu mpa. Oti niinyenda akabazi aka, okaza aha famasi okagura nk'eki. Kwonka kandi ekizibu ekiri omu self medication hati eki turiyo nitutunga ni drug resistance. Abarwaire tibarikutunga dose zirikumara kandi oshanga ngu obwo obukooko nabwo obu waaheereza omubazi ogutakumara, obukusigaraho bukye nibwombeka defence against that drug. Hati oshanga nyentsya n'obu kuheza kugaruka yaimuka oshanga waamuha omubazi gutaakora, gutamukora, gutamutambira. So nikyo ekizibu eki twine eky'amaani omu self medication. Self medication n'abamwe noomuheereza full dose akiheza kumiraho ekiro ky'okubanza n'ekyakabiri yaahurira yaaba gye endiijo agireka. Hati aho egyo nayo neyaaba self medication. We naayayerondera dose ey'okumira haza nikyo kitari kirungi. So self medication is not good. Most especially abarwaire ba cough and influenza. Self medication is not good. Okay. Doctor, omu bigambo byawe bya muheru ahabw'obwire, abarwaire ba influenza na cough, obaheereze amatsiko ngu neekira kandi neekirira omu bwire bukye waagi administeringa gye ninga waagiheereza proper treatment. Yes, mwebare munonga kutureeba kandi nitwenda kubagambira ngu obumanyiso bubiri obu twagambaho tibushemereire kunanka kwerarikiriza ky'amaani. Waaba oine omwana, oine omuntu mukuru aine obumanyiso, yaakwatwa obumanyiso ezi endwara ibiri, toshemereire kwerarikirira, oshemereire kunanka kandi oshemereire kumanya eky'okukora. Nk'oku twabashomesa ebi oshemereire kuba nookora omuka kandi tukabashomesa oku oshemereire kuba nooyerinda, ezi endwara ibiri n'endwara ezitakwita kandi n'endwara ezikukira omu bwire bukye munonga waaba otungire emibazi eri appropriate. Mbwenu abari okwo aheeru omu byaro nkahi otakaagira oti kandi naakwatirwa nk'omu kyaro hare tinyine ahu nkubaasa kwiha nk'akabazi, twabashomesa eky'okubaasa kukora. Natural remedy. Natural remedies, home remedies. So please don't sit with the cough. Otakashutama n'orukooro na senyiga kandi okabirwara kumara obwire buraingwa. Ahakuba wabirwara kumara obwire buraingwa nabwo nibiza kureeta ekindi, bireeteho ezindi complications kandi oshaashe oshange wayetenga kwija kutamu na sente nyingi narishi kuza hare waaza kukira. Mbwenu the earlier the better. Nikyo twaba twine okubagambira. Mwebare munonga. Webare Doctor, oine obundi butumwa bw'okwenda kuheereza abakutureeba ahari TV omu mwazyo gw'erizooba? Mwebare kutureeba kandi mwebare kukunda puroguraamu yaitu egi ei turikuba nitugamba aha magara gaitu ahakuba amagara nigakira amagana. Nobu orikuba nookora sente zirikwingana ki waaba otaine magara kyaba kitari kirungi. Mbwenu mwebare kuguma nimutuheereza obwire bwanyu mukareeba puroguraamu yaitu kandi mukamanya amagara gaitu eki garikwenda, endwara ezitari zimwe na zimwe, tukamanya emiringo ei tushemereire kuba nituziraguza, tuzerinda kandi tukaguma twine amagara marungi. Mwebare kukunda na Lit TV, Lit TV naimwe mwebare kunanka kuguma nimutureeta tukashomesa abantu baitu, oburi aho n'omunyabuzaare n'atari munyabuzaare munywani waawe ekintu akimanyire aho haza kiba kirungi. Ruhanga abahe omugisha. Amiina. Yes. Egi ni puroguraamu Healthy Living. Eriizooba twaba nitugamba aha ndwara ya cough na influenza. Ningira ebintu byona waabihurira gye kuruga ow'omushaho Anisante. Mwebare kutukunda, mwebare kugumaho, mwebare kutuforowinga aha shosho zaitu zoona na Zuuku TV. Mwebare munonga, muraare kurungi.